C'était le 30 janvier 1933 que la dictature nazie était lancée. Ce jour semblait comme un jour quotidien pour le peuple à cause du changement rapide de chancelier. Hitler était nommé chancelier d'Allemagne par le président du Reich Hindenburg. Hitler nommait beaucoup de ses compagnons de son parti nazi comme ministres, par exemple Wilhelm Frick comme ministre d'Intérieur, Franz von Papen comme vice-chancelier et Alfred Hugenberg comme ministre de l'Économie et de l'Agriculture. En plus, Hitler nommait Hermann Göring comme chef temporaire du ministère de l'Intérieur prussien. Il n'y avait pas de résistance du SPD et KPD parce qu'ils avaient leurs propres conflits entre eux. Les petits groupes de résistance ne pouvaient pas avoir de grands effets. Donc Hitler a reçu le pouvoir. Son premier acte officiel était la dilution du Reichstag le 1er février 1933. Comme ça, il diminuait l'opposition et son parti utilisait la campagne électorale pour une guerre de propagande. Le bâtiment du Reichstag flambait le 27 septembre 1933 et Hitler soupçonne le communiste hollandais Marinus van der Lubbe. C'était un bon motif pour les nazis à blâmer l'acte sur les communistes et les sociodémocrates. Le lendemain, le décret-loi était promulgué. Avec ça, les droits fondamentaux étaient annulés et des restrictions étaient imposées. Les ennemis politiques étaient arrêtés par mesure de précaution et les premiers camps de concentration étaient établis. Darauf aufbauend festigten die Nazis ihre Macht innerhalb weniger Monate, denn andere Parteien verstrickten sich im Streit, lösten sich auf oder wurden verboten. Die Machtfestigung steht unter dem Augenmerk der Gleichschaltung und des Totalitarismus, so wurden beispielsweise einerseits Gewerkschaften zerschlagen und deren Vermögen eingezogen, andererseits an deren Stelle die DAF, Deutsche Arbeiterfront, gegründet. Im März 1933 wurde das Gesetz zur Gleichschaltung der Länder erlassen und damit die Landtage der Sitzverteilung im Reichstag gemäß angepasst. Einen Monat später wurden die Landesregierungen gegen Reichsstatthalter ausgetauscht. Zudem wurden durch das neue Gesetz zur Wiederherstellung des Berufsbeamtentums Entlassungen aus politischen oder rassischen Gründen möglich. Bis Januar 1934 wurden die Landtage dann komplett aufgelöst. Erst als im Laufe des Jahres 1934 sich parteiinterne Interessenkonflikte zwischen Hitler, der mit der Wehrmacht einen Krieg plante, und der immer mehr aufsteigenden SA unter Röhm entwickelten, entstand ein wenig Gegenwind für die Machtfestigung der Nazis. Dieses Problem wird jedoch schnell durch die inszenierte Zerschlagung des angeblichen Röhm-Putsches aufgehoben. Als im August 1934 Reichspräsident Paul von Hindenburg verstirbt, löst Hitler dessen Amt auf und ernennt sich selbst zum Führer und Reichskanzler. Damit steht Hitler am Ende seiner zielstrebigen Machtübernahme und Festigung.